Je tu ďalší diel série Ukrajinské s jedlom. V dnešnej lekcii sa budem baviť o jedle. Bez sala. Bez slaniny. Slaniny. Sala. Nemá je sala. Nemám slaninu. Nemá je vina. Nemám víno. U mene nemá je vina. Nemám víno. U mene nemá je vina. Мясо без вина. Мясо без вина. Немає масла. Немам масло, не є ту масло. Я їм хліб без масла. Їм хліб без масла. Я їм хліб без масла. Суп без м'яса. Полівка без м'яса. Мясо, мяса. М'ясо. Тут немає м'яса. Не є ту м'ясо. Кава без молока. Кава без млека. Вельми. Дуже. Кава, кави. Кави. Ано. Так. Слонини. Сало. Они. Вони. Я люблю каву без молока. Мам рад каву без млека. Брат. Брат. 20. 20. Мясо. Мясо. Мой. Мои. Ваш. Ваш. То было мои, не мой. Мама рад каву без млека. Я люблю каву без молока. Не є масло. Немам масло. Немає масла. Перфектно.